Икӗ уйӑх ҫурӑран Раҫҫей тӗнче шайӗнчи футбол чемпионатне йышӑнӗ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче ӑна ирттермелли объекта туса пӗтернӗпе пӗрех. Ҫынсене аэропортсенче, авто тата чукун ҫул вокзалӗсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркипе туллин тивӗҫтерме шантараҫҫӗ. Кун пирки паян республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ терроризма хирӗҫ кӗрешекен комиссире калаҫрӗҫ. Шупашкар ӑмӑртӑва йышӑнакан 11 хула шутне кӗмен. Анчах Чӑваш Ен халӑхӗн юнашар регионсене вӑйӑсене пӑхма ҫитме май пур. Аэропортра, тӗп хулари авто тата чукун ҫул вокзалӗсенче видеосӑнав, хурал тата тӗрӗслев пункчӗсем тивӗҫлӗ йӗркепе ӗҫлеҫҫӗ, пӗлтерчӗ республикӑн транспорт министрӗн ҫумӗ Сергей Яхатин. Канаш хулинчи чукун ҫул вокзалӗнче видеосӑнав хатӗрӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫӗнӗ сӑнав тытӑмӗнче 118 цифра камери вырнаҫтарнӑ. Ҫурри ытла урамри лару-тӑрӑва тимлет. Ниҫта та кӑлтӑксем пулмалла мар, пӗтӗмлетрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев.